Hello viewers, aji 19 May Sunday ase, aro ami Hongphoi village te ase. This is the first ever Mon Area Konyak Theological Association's meet. Aji first time, first ase. As you can see the banner behind me, photo booth ase. And I will show you the church. Etu Hongphoi laga church ase, aji devotional karne ahi kena ase. To Mon area koile Tapi area laga bosti khan sob ahe, aro 46 area laga Chi, Mon, Totok, Chi, Totok, Gojing, Lengha, Yojing khan bi sob ahe. Eneka ami khan duita area laga Mon 46 la toh sob bi nohoi, hoile bi bishi bhag ahi kena ase. This is Hongphoi Baptist Church. Sundur ase, bishi architect toh bishi bhal kurise. Aru yate laga ekta kobo, ami khan Mon Town laga pastor, Pastor Nangom, tai bishi sal Mon Town te pastor kura toh etu church pra aha ase. Aru etia tai Kohima te retire, I mean Kohima te transfer hoi kena ase. Aro Mon Town laga KBCM, tate laga youth director bi brother Hongpen, tai la ghor te bi ami khan visit kurise, etu video bi moi ani dibo. Tai khan laga church ase. To Hongphoi to, as you can see, ami khan Mon te chan te ami khan dikhi, bazar te bi sabji pani khan bi bishi etu Hongphoi bosti khan para supply kore. Aro yate politician khan bi bishi ase, candidate bi ekta ase this year, young candidate, naam tu moi etia te pahuri jaise, like, tai bi theological graduate aro ekdam enika, ekdam promising candidate ekta ase, politician. Enika Hongphoi laga mati. Etia olop foggy hobole na dikhi. Behind me there's a mountain. Enai kobo, ekta hilltop ekta ase lamba kurina. Pani tu tate pra hi lowa pra water source bi ekdam free ase. Water bi like tholabole karne bi, khabole karne bi fresh water ase. Aro koa nishina bishi sundur ase. To moi duita tinta video, ekta to ene history aro tai khan laga culture, etu traditional ghor etu khan la opor te banabo, ekta to Christian history phale testimony nishina banabo, aro ekta to ami khan ene aha jawa kura ami khan sati khan TTC students khan KBCM khan laga banabo. Etu ase church bhitor, manu kun bi na aha agey te apni khan sabole karne Hongphoi Baptist Church laga bhitor ase. First ever Konyak Theological Association, 17 19 May, first ever mane, Mon area karne. Like last year tak to sob Konyak khan ekelote jama hoi thakishe, hoile bi after 3 years hi jama hobo koishe enika. This time pra loi kena area area wise te jama hoi ase. Devotional morning. Manu aha shuru hoishe. This is Hongphoi Baptist Church compound. K stand for Konyak Theological, Konyak, T for Theological, A for Association. Konyak Theological Association. Namsai. Dhanyabad mane. Iman England. KDA President Wayang office ra lai mo. Anyo chingphi ma kupai bu nyo balan sabo nyu lan nyu director lan anyo hangsin na pai bu KDA member acho yong lai mo ya bai. Numan khong ke bu mong mai ya po ni ya bu awang na hatong ngao chai ni lam na. Mong sang ko hatu ke monang, yang buat numan de, jukam na meng dam bu kia, yo mai ya numan hatu kia, nyau so bu graduate na meng bu de, mong mai bu ngau hatu chai ni dam na, kau ngau mai man si, teman chai, iman de yo dam na si ne, pai ko ku nyo palan, cham yang bang mai la, nyo bang jin staff lan, cham yang bang mai la. Adu kata, sama lain yang macam tu, punya mau ke mana? Ngai ko ni chichi, hayang ko tawa numan li ngai. Hayang numan taye, alik lik lak chingne, hayang alik mo lak chingne tawa numan li. Tokai numan e, amin ma abade hangi ye nu lake, iye numan de ya fala. Ado kawang ngau manang, dengan pangju hao, ado kia jam se yublak, to jina se iman ministry, anu ado ma father study tai no, iman jina se lam e badam sio se pangju hao, yu sio chuma yubai, malan jam sio bui bak ayo. Hallelujah, chawa, come on.